Ettevõtjal on tavaliselt ikka palju ideid korraga peas, nii nagu meil kõigilgi on seni. Kuid kaugelt mitte kõik ideed ei ole äriideed. Äriidee on ainult selline idee, mille realiseerimisest, elluviimisest saab kasu. Milline on hea äriidee? Ega siin õiget retsepti anda ei olegi päris täpselt võimalik. Küll aga võime me kirjeldada, et kui äriidee vastab järgmistele tingimustele, siis on eeldused, et tegemist on hea äriideega. Kõigepealt, hea äriidee on selline, mille kohaselt pakutav toode või teenus on uudne. Mingisugune uudsus on asjal juures. Midagi on teistmoodi, mida teistele ei ole. Teiseks on hea äriidee selline, et tarbija mõistab esimesest silmapilgust, et jah, see toode ja teenus on tema jaoks, ei peagi seda pikalt selgitama. Toode ja tarbija on väga täpselt kujundatud tarbija jaoks. Kolmandaks, turg on valmis äriidee realiseerimiseks. Turg on alati kahepoolne. See on konkurendid ja ostjad. Valmisolek tähendab seda, et näiteks konkurente ei ole. Turg on valmis, konkurente pole. Või siis tooteid, analoogseid tooteid napib turul. Ostjad on soovimas osta seda toodet või teenust. Nõudlus ületab pakkumise, turg on valmis. Tuleb analüüsida turu valmisolekut ettevalmistava perioodi käigus. Oluline on ka, et äriidee elluviimiseks ja ka tarbimiseks oleksid inimestel vajalikud teadmised. Üsna tihti on nii, et me ostame asju ja esemeid, mida me tegelikult ei oskagi päris hästi tarbida. Võtame näiteks kas või väga levinud mobiiltelefoni. Kui igaüks korralikult järgi mõtleks, me oleme kõiki ostnud mobiiltelefoni, aga kui palju me tegelikult kasutame selles mobiiltelefonis pakutavatest võimalustest? Enamus jääb kasutamata ja seda põhjusel, et me lihtsalt ei tea või ei oska. Viiendaks hea äriidee tunnuseks on see, et ta on realiseeritav. Et on olemas vajalikud tehnoloogiad, materjalid, hankekanalid, turustuskanalid, inimesed, seadmed, tehnika ja igasugused muud ressursid. Idee on realiseerita. Kui nendele viiele tingimusele teie äriidee vastab, siis võib loota, et tegemist on hea äriideega. Unikaalne müügi argument on müüja poolt esile toodud põhjendus, miks üks toode või teenus konkurentide omast parem on. Unikaalse müügi argumendi leidmine konkurentsi tihedal turul on äärmiselt raske, aga möödapääsmatu ülesanne. Tulevad ju enamiku alustavad ettevõtjad turule, kus neid ootavad ees juba üsna sarnase füüsilise kvaliteedi ja omadustega tooted. Seega sa pead leidma oma tootele või teenusele midagi, mis eristub sind teistest, ehk siis unikaalse müügi argumendi. Näiteks võtame porgandid. Lotte porgandi unikaalne müügi argument on Lotte, keda lapsed väga armastavad. Lotte pilt porgandipakil teeb selle toote võrreldes teiste porganditega kordades kallimaks. Tegelikult on aga sisuks üsna tavaline porgandimaitseline porgand, mida lapsed söövad tunduvalt parema meelega kui tavalist porgandit. Või kui hakati tootma võluvett, mis on ammutatud meie pandivere kõrgustiku lähistelt, siis võluvee unikaalse müügi argumendi otsingul toetuti jaapanlase Masaru Emoto uurimistööle, et vesi loeb positiivseid väärtusi sisaldavaid sõnu, mis on trükitud siltide siseküljele. Sellega see vesi eristus selgelt teistest tuntud veejookidest, nagu värska, vishi ja nii edasi. Näiteks kui muutud kurvameelseks, siis ostad vett nimega elurõõm. Samuti tavaline vihik versus valemivihik. Valemivihiku idee on välja kasvanud õpilasfirmaks,
ja unikaalseks muudab selles vihikus olevad valemid. USB peab olema positiivne ja loomulikult vastama ka tegelikkusele. Näiteks ei saa üks pood ennast ju reklaamida väga kiire ostukohana, kui kassas on pidevalt pikk järjekord. Igal juhul soovitan sul kindlasti otsida üles oma tooteteenuse USB ning teha see ka arusaadavaks oma klientidele. Sest siis jõu leiavad kliendid sinu toote ja teenuse paremini üles. Konkurentsieelis ja unikaalne müügiargument on erinevad mõisted. Konkurentsieelis on tavaliselt mingi ettevõtte tugevus. Näiteks odavamad tootmis- või materjalikulud. Unikaalne müügiargument on aga mingi teenuse unikaalne väärtus kliendisilmis. Näiteks neljakandilise arbuusi aretamine Jaapanis oli väga praktiline. Neid on lihtsam ladustada ja transportida. Seega on nende konkurentsieeliseks kokkuhoid transpordil ja ladustamisel. Unikaalne müügiargument on aga ekstravagantne kuju, mille eest on võimalik tunduvalt kõrgemat hinda püsida.